Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndindolo kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Maseneta Ũkamba kũkũlya ayumbe maleane na Finance Bill mayasya nĩ kũvinyĩĩa ene nthĩ. Minista wa kĩnandũ Profesa Njuguna Ndung'u kwĩkwatĩwa ũsomea ene nthĩ budget ya trilioni 4 ũnĩ ya mwaka ũkĩte wa silikalĩ. EACC kũtũla mũtĩ mbunge sya kaunti Ũkambanĩ kwa ũkwatany'a na ũvonge wa ũtongoi kũtwaĩĩsya ũlũsani. Na ndiwa kuma Masinga ekalakala kũĩĩa silikalĩ ĩmwĩtaane ndakavenwe kĩtheka kyake nĩ andũ ma mũsyĩ. Vilingi wa maũvoo. Maseneta kuma kauntinĩ itatũ sya Ũkambanĩ nĩmakũlya ayumbe mbungenĩ nene kũleana na Finance Bill ya mwaka wa 2024, 2025, nĩkwĩthĩwa yavĩtũkĩthw'a ĩkaũmĩsya mwene nthĩ kumana na mũkuo mũnene wa koti ũla wongeletwe kwĩ syĩndũ sya ũtũmĩa ta mauta na mũkate. Seneta wa Kitui Enock Kĩo Wambua, wa Masakũ Agnes Kavindu, na wa Makueni Daniel Manzo nĩmaweta kana kũvikĩa yu, mwene nthĩ nũvinyĩĩkĩte mũno maneenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala mbunge ya Senate ĩtongoew'e nĩ Spika Kingi mekwĩthĩwa maitwaĩĩsya kĩkalo kya mĩthenya ĩtatũ na ngwatanĩo ya atandĩthya KEPSA. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aneenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa nthĩnĩ wa ĩkomano ya mbunge ya Senate na ngwatanĩo ya atandĩthya nĩmaweta kana kwa oyu mwene nthĩ nĩũendee na kũvinyĩĩka nĩ ngalama ya mĩkalĩle, na ĩla ĩetetwe nĩ kwongelwa kwa koti kĩla mũthenya na kũtuma namba nene ya investors mathamĩĩsya maũtandĩthya moo nthĩ ingĩ, ũndũ ũla ũtiĩte namba nene ya amũika mate mawĩanĩ. Nasya ĩũlũ wa Finance Bill 2024 nĩũmĩĩtye Akenya mũno kĩla kĩkũka kwĩthĩwa na kĩtuma biashara mbingĩ nini ivingwa. Na ndyasya vaa Kenya, akũni biashara ala anene ma kambuni ila nene sya ndunia nĩmatolekete Kenya, makathi kũkũna biashara nthĩ ingĩ, nũndũ koti wĩ ĩũlũ mũno Kenya, na wona wambatya koti mũno na sitima wĩ ĩũlũ vile vile, wĩthĩa yu nĩwavinga biashara. Kuma ĩla tweethĩiwe na wĩyathi from 1963, Mũkenya ndeethĩwa aumĩtw'e koti wingĩvĩte, ũndũ ũla serikali ĩno ya Ruto ĩendee na kũpush koti kwa andũ maitũ. Yaani, kĩndũ kyonthe kĩla andũ makwĩka, serikali ĩno ĩenda kumya koti maũndũnĩ asu onthe. Mavikĩte vandũ va kwĩtha, ona yu kwĩ na ũneenany'a wa kwĩtha vatonyeka, vu tũendete, nzembo ila andũ makumya makanisanĩ ikambĩĩa kumw'a koti. Koo kyakwa nyie ta mũtongoi, Kenya ĩno yitũ na ĩlembeta ya Ũkambanĩ, nenda kwasya kana koti ũũ ũkumwa nĩ serikali ya Ruto, andũnĩ maitũ nĩ mwingĩ kũvĩtũka vata, na andũ maitũ twaĩlĩte kũ reject the coming finance bill. Ndongoi ii nĩsyaweta kana ethĩwa Finance Bill ya mwaka wa ilovia wa 2024 na 2025 nĩkũvikĩĩa kũvĩtũkĩthw'a, ene nthĩ maĩthĩwa na mũkuo mũnene mũno na kũendeea kũvinyĩĩka nĩ ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa ĩ ĩũlũ mũno. Nĩtwaĩle kũka vamwe nĩ kana ũkethĩa nĩtwaneenany'a ũndũ twaĩle kwĩka nĩ kana ũkethĩa andũ asu nĩtwamasia kũthi. Ũkethĩa mũndũ ayũka Kenya nĩwĩsĩ kana ayũka ũkũna viasala na ifaidi, na nũkwĩmbwa e secure, na biashara yake nĩkwĩmbwa ĩsũvĩĩkĩte. Na ti ũvoo ũũ wa kwongela koti ũtukũ na wĩoo na mũthenya. Ĩndĩ vau vasiw'e mũno nĩ nũndũ vau nĩvo vaetete thĩna ũla mũnene. Nĩmakũlya ayumbe kũleana na mũtalatala ũũ mbungenĩ nene kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ ndaneekũmbĩlwa nĩ mũio mũito na kũemwa nĩ kũthooa syĩndũ sya kũtũmĩa, vala namo ene nthĩ makũlw'a kwĩthĩwa me ngũnũ kũsisya ndongoi ila ikũvikĩĩa kũmatetea kwĩtanwa na mũtalatala ũũ. Kwoou nĩtũkũlya ayumbe ala me National Assembly, na ndikũlya Akenya onthe na andũ onthe kuma Ũkamba, masisye vala mũmbunge woo ekũna, akakũna kũmamina manamũnyuvie akamatethye, kana akakũna kula ya ũmatangĩĩa na kũmeka nesa, nũndũ kĩu nĩkyo tweteelete tũke kwona kĩthi ata, katika finance bill ĩla yũkĩte. Tũkamĩ reject mbungenĩ, Na yendeka ĩrejectiwe streetinĩ, ĩrejectiwe makanisanĩ, ĩrejectiwe everywhere, in public space, Kenya ĩno yitũ. Na we nũndũ Ruto, ona ndikwona, ona twalea mũno mũno, ndikwona akwĩw'a. Then moka mamĩvĩtũkĩthya na vinya, metũmĩa ila metaa tyranny of numbers mbungenĩ. Then amanye kana Akenya me tayari kũthi katika streets kũandamana. Na maandamano ma Finance Bill 2024, 2025 mambĩĩa, etha makambĩĩa, vai mũndũ ũketha atonya ũmongamya. Nũndũ ano ti maandamano ma siasa, nĩ maandamano ma mwene nthĩ akwasya nũvinyĩĩtwe kũvĩtũka kĩasi, na nĩkwenda kũvinyĩĩwa mbee wa vau. Ũu woka kavindanĩ kala mbunge ya Senate na Kenya Private Sector Alliance methĩwa maineenanĩsya mĩtalatala ĩla ĩtonya kũũkĩlya ũtandĩthya kwĩ silikalĩ sya kaunti ta nzĩa ĩmwe ya kũũkĩlya ũkwati na amũika kũkwata myanya ya mawĩa. The Senate fully shares this view that a vibrant and flourishing private sector is essential for realization of our country's agenda for wealth and employment creation and development. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ene nthĩ kwĩ ũnĩ makeethĩwa meteelete kwa vakuvĩ kwĩthukĩĩsya ũndũ silikalĩ ĩvangĩte kũaa ilovia syayo na kũthũkũma ngavananĩ kĩvathũkany'o syayo nthĩnĩ wa mwaka mweũ wa silikalĩ 2024, 2025. Minista wa kĩnandũ Profesa Njuguna Ndung'u eikwatiwe ũsomea ene nthĩ bajeti ya mwaka ũkĩte ya 4 trillion, na ĩla kwa kĩlungu kĩnene yĩkĩte mũsitalĩnĩ wa mbee sekta ya kĩsomo, ũiiti na silikalĩ sya kaunti o nasyo nivathĩĩtwe mbesa mbingĩ nthĩnĩ wa bajeti ĩĩ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Nthĩnĩ wa bajeti ĩĩ na ĩla ĩkũsomewa ene nthĩ kwĩ ũnĩ nĩ minista wa maũndũ ma kĩnandũ Profesa Njuguna Ndung'u, silikalĩ nene ĩla yĩna mĩvĩa ya silikalĩ vamwe na ovisi wa mũsumbĩ, mũnini wake na mũnene wa maminista yĩthĩwa yĩkwata silingi trillion 2.2. Mũvĩa wa ũsili wa makoani ũikwata silingi bilioni 23.7, vala nayo mbunge ĩvanĩwe kũkwata silingi bilioni 43.6, no kana kũendeesya ũthũkũmi wayo vamwe na ũthũkũmi wa ayumbe kwĩsĩla kĩnandũ kyoo kya NGCDF. Asindi anene nthĩnĩ wa budget ya mwaka ũũ ũkĩte meĩthĩwa silikalĩ sya mĩtiũko, vala magavana meũkwata silingi bilioni 400.1, ilovia ila nthĩnĩ wa mwaka ũũ tũĩ wa silikalĩ, kaunti inengetwe silingi bilioni 385. Mbesa ila inakwatĩkanie kumanwa na kaũ mũvyũ wa maseneta na ayumbe, kĩla ngalĩko yĩinengana kĩmanza kĩvathũkany'o. That the equitable share in Kenya in the year 24-25 will now be 400.1 billion Kenya shillings, which means more services into the healthcare, more resources into agriculture, more resources into ECD, more resources into water distribution and all the other devolved functions. Sekta ya kĩsomo mbajetinĩ nĩ ĩmwe katĩ wa ila siũkwata mbesa mbingĩ vyũ. Kĩsomo kya mũsyĩ kĩvathĩwe silingi bilioni 142. Kĩsomo kya ĩũlũ nakyo kĩkavathĩwa silingi bilioni 127, vala kĩla kya kĩũvundi kya TVET kĩvathĩwe silingi bilioni 30. Katĩ wa mbesa ii mbingĩ syĩthi mĩvangonĩ ya vata ya kũtw'ĩĩka kĩsomo ta walany'onĩ wa lĩu masukulunĩ, yaani school feeding, na ũandĩkani wa alimũ ma JSS kwĩsĩla mũvĩa wa ũandĩkani wa TSC, kũũngamĩa kĩnandũ kya amanyĩw'a universities kya HELB, katĩ wa mĩvango ĩngĩ. Education is taking up most of the bulk of the money, close to 27% of the entire national government expenditure is going into education sector, and out of that money for education, we have allocated monies for confirmation of the JSS interns, and our intention as Parliament and the Budget and Appropriations Committee is TSC to consider confirming all the 46,000 under permanent and pensionable terms. Sekta ya ũiiti na ĩla kwambĩĩa mwainĩ ũũ wa mũonza ĩvanĩĩe kwambĩĩsya walany'o imbya wa ũiiti wa Social Health Insurance Fund, yaani SHIF, ĩvathĩĩtwe mbajetinĩ ĩĩ silingi bilioni 130. Walany'o ũla silikalĩ ĩvanĩĩe kũũtũmĩa kũvĩndũa sula ya sekta ya ũiiti va Kenya. Na kwa vanene, budget ĩĩ nĩ ya silingi trilioni 4, vala ngova sya kuma vaa mũsyĩ no kana kwĩanĩĩsya budget ĩĩ ĩvanĩĩwe kwĩthĩwa silingi bilioni 257.9, namo mathiĩ ma kuma nthĩ sya nza nĩ silingi bilioni 256.8, na kũete ũtalo ũũ w'onthe wa ilovi ila syaĩle ũkovwa nginya silingi bilioni 514.7. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, nzama ya kũkitana na maũndũ ma ũlũsani vaa Kenya, EACC, nĩyatũla mũtĩ mbunge sya kaunti sya Ũkamba nũndũ wa ũkwatĩanĩa na ũvonge wa ũtongoi kwelelũkya mawalany'o ma ũthũkũmi wa silikalĩ kĩeleelonĩ kya ũtwaĩĩsya syĩko sya ũlũsani. Kwĩanana na Eric Ngumbi, ũla nĩ mũnyaĩĩkya wa maũvoo nzamanĩ ĩno ya EACC, nĩ kana nĩmaendee na kũkitana na maũndũ ma ũlũsani ũla ũtwaĩiw'e nĩ atongoi me kĩvathũkany'o kauntinĩ itatũ sya Ũkamba na angĩ kũng'ea itheka sya silikalĩ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mũneeni wa nzama ya kũkitana na maũndũ ma ũlũsani vaa nthĩ ya Kenya, Eric Ngumbi, nĩwaelesya kana amemba ma mbunge sya kaunti itatũ sya Ũkamba nĩmeũtũlwa mũtĩ nũndũ wa kwĩtha maendee na ũtuma ndũũ na mũvea wa ũtongoi na kũema ũthũkũma wĩa woo wa kũlũnga silikalĩ, ũndũ ũla wothothee maũndũ ma ũlũsani vaa kauntinĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba. Kuhusu counties, county assemblies sitũ nthĩnĩ wa katiba syaĩlĩte kwĩka kĩndũ kĩtawa effective oversight, nĩ kana wĩthĩe mbesa sya mwene nthĩ nĩsyatũmĩka nesa nĩ ala me ngalĩkonĩ ya executive. Lakini counties assemblies mbingĩ nĩ sya kũtũlwa mũtĩ nũndũ vandũ va kwĩka effective oversight, weethĩa meũka makeka collusion na andũ ma executive me vamwe na chief officers na angĩ, na angĩ ona kũmbanjetĩa project tayari syakũniwe nĩ kana mbesa isu syauma, tenders ikanengwa kwa MCA, na angĩ mayosa mbesa isu na kũitũmĩa o na vate service o na ĩmwe ĩnanenganwa. EACC ĩendee na kũmulika kĩndũ kĩu, na andũ aingĩ nĩmekũendeea na kwosewa hatua o ũndũ cases siendee na kũthela. Mũndũ yeyote ũla ũyĩte kĩndũ kya mwene nthĩ, kũtw'ĩka ndanamba ũvikĩwa ti kũmaanisha kana nũekanĩtwe nake. Nũndũ EACC ndĩtonya kũthi kĩla vandũ at the same time. O na wa retire, syĩndũ ii syaĩle ũkwatĩĩa vau. Nũndũ waisye o na andũ aingĩ ala makwatĩtwe na magovernors, ve andũ metawa moka ũsũngĩa makũlyo ma syĩndũ meekie 10 years ago. Kwoou corruption na crime ii expire, and at an opportune time, kila mtu lazima aitwe kujibu maswali. O ĩngĩ nĩwaelesye kana nĩmatũnga kĩtheka kya lato wa milioni 100 kĩla kyosetwe na angangany'a vaa kauntinĩ ya Masaku, na ĩngĩ maendee na kũatĩanĩa na makoani kauntinĩ itatũ sya Ũkamba, vala waelesye kana mayĩsa ũtia ĩvia ĩũlũ wa yĩngĩ nginya vala itheka syonthe ila syosetwe nĩ angangany'a itũngwe mokonĩ ma silikalĩ. Nĩtwooka vaa mũũndanĩ ũmwe katĩ wa ila syĩthĩĩte syũyĩtwe nĩ ene nthĩ, itheka sya silikalĩ, na ve kĩmwe kĩ vaa, kĩla thooa wakyo nĩ zaidi ya milioni 100. Nĩvo jaji wĩkalaa na anene angĩ ma Masaku, na kĩtheka kĩu kĩnaĩ mokonĩ ma mĩkola ala manene makenenga title deed makwatĩanĩe na corrupt land officials, lakini mũũnda ũsu nĩtũũvenanie kuma kwa andũ asu manaĩ naw'o kĩnyume kya sheria na taũtũnga kwa mwene nthĩ. Nĩ zaidi wa eka ũmwe, value nĩ zaidi ya 100 million, na kĩtheka kĩu nĩtatũnga. Na ve isio ingĩ, plot mbingĩ vyũ sya silikalĩ vaa Masaku, Kitui, na ingĩ Makueni, ila syĩ mokonĩ ma ing'endilĩ, na yu twĩ na makoani me kotinĩ, na total ya makoani onthe ala me kotinĩ, value ya itheka isu tũkwenda nĩ zaidi ya 1.2 billion, na imwe katĩ wasyo nĩ sukulu yĩtawa Seme Primary kũya Mũlolongo, ũla value ya kĩtheka kĩu nĩ around 5 acres, kya around 300 million. Ve nyũmba ingĩ vaa Ngei Estate, vala andũ mookie maaloketiwa kĩnyume kya sheria, na angĩ makĩte nginya ngolova, lakini mũũnda ũsu nĩtũũwenda ũsyoke kwa mwene nthĩ, na nĩkyo kĩtumi twĩ kotinĩ. Syĩko sya ũlũsani no siendee na kwĩkathĩĩa kauntinĩ itatũ sya Ũkamba, silikalĩnĩ sya kaunti na maovisinĩ me kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Mwaitũ ũmwe kwesĩtwa Monica Sila kuma ũtũinĩ wa Kwambatĩka Kuku e Kalakala Masinga kauntinĩ ya Masakũ, na ũla wĩna ũkũũ wa myaka 67 nĩwenda silikalĩ ĩlikĩle na kũmwĩtana na andũ ma mũsyĩ ala methĩĩtwe maimũnyamasya myaka mĩvũthũ ĩtina wa mũũme wake kwĩtwa, na methĩĩtwe maimũvena kĩtheka kyake vala wakĩte kwa kũmwomboea nyũmba na kũmũvĩvĩsya ngũa syake. Mwaitũ ũyũ eweta ta ũnatolokie mũsyĩ kwake ĩtina wa ũtĩsw'a, ayasya kana ta mamũnengete valũa ũla ũkwonany'a ta wumĩte kwĩ mũnini wa Kivu kĩsionĩ kĩĩ, ũimwenda athame kũvikĩa matukũ 15 ma mwei ũyũ. Kivu wa kĩsio kĩu aineena na Mũtongoi TV kwa nzĩa ya simũ, nĩwakaĩa kwĩthĩwa valũa ũyũ umĩte ovisinĩ kwake, aiweta ta vate mũvango ta ũsu. Ben Mũsaũ nũtũmbanĩisye livoti. Mwaitũ ũyũ eweta ethĩĩtwe ayĩkala kĩthekanĩ kĩĩ mbee wa myaka 30 kuma atwawa mũsyĩnĩ ũyũ, na vala ĩtina wa mũũme kwĩtwa nĩw'o syana sya mũsyĩ wa mũinae wa mũũme syambĩĩe kũmũvena kĩtheka kĩla wakĩte, kũu iimwomboea nyũmba yake na kũmũvĩvĩsya ngũa o vamwe na kũmũtĩsya. Na nyie nĩnĩkalĩte vaa, nĩvo mũemewa wandiie. Na yu ĩla mũemewa weetiwe, nĩmambĩĩe kwenda kumĩla kũnthokoa famĩlĩ ya Kĩmailĩ. Yaani ĩthe woo asyaanĩw'e na mũemewa. Na yu maindavya kana kĩtheka kĩĩ nĩ kya ĩthe woo. Na yu nakwa ngĩmakũlya nĩ kya ĩthe wenyu ata, na nyie vaa nĩ kwakwa, na nĩvo nzyaĩe, andũ makwa makeanĩa vaa, tũnekalĩte vaa, ĩthe wenyu evo ndyaĩw'u, mũsee wakwa evo ndyaĩw'u. Vaa kuma yu naaka vaa ve syana syakwa itatũ, esũkũũ atatũ, na kana kakwa kamwe kala kaatĩĩe mwanake ũya. Na ĩthe itũ ĩla watũtiie, inyia itũ wambĩĩe kũthĩna, na ethĩnw'a nĩ famĩlĩ, makasini maitũ, nĩkwĩthĩa ĩthe woo nĩweetiwe, na ĩthe witũ ĩwĩtiwe, na matiĩte maanĩtye kĩtheka. Na makasini moona nũndũ inyia witũ nũtiiwe nĩ ĩthe witũ, mamũthĩny'e, menda osa kĩtheka kĩĩ mate, nũndũ meona inyia witũ nde na ũweso. Na nĩtwĩkalĩte vaa ĩvinda yĩasa mũno kuma nĩona mũsee wake, na kũka ũvika yuyu, nĩnambĩĩie kwĩw'a ndeto sya kĩtheka kĩĩ aienda ũvenwa. Na nyie ĩla mũsee waĩ vo, ndyaaĩw'a thĩna waĩ vo, e na mwana-a-inyia. O na nĩmavakanie o nesa, mũvaka ũũ ũtheete ũu na kĩw'ũnĩ, metĩkĩlana. Yu nĩsaanĩw'a yu kĩveti kĩvenewa kĩtheka kyakyo kĩ mũũme amina na kwĩtwa. O ĩngĩ, mwaitũ ũyũ ewete ta wavikĩĩe na ũkĩĩa na kũmantha wĩvitho ĩtina wa nyũmba yake kũomboa, na vala ũkũweta ta ũnengetwe valũa kuma ovisinĩ wa mũnini wa Kivu wa Ekalakala, ũimwenda evetange kĩthekanĩ kĩĩ kũvikĩa matukũ 15 ma mwei ũyũ. Nĩw'o manookie. Ĩla nasisye neethĩa andũ aa kĩĩ meũndavya no ta kyaw'o, nyie natolokile vaa. Ngokaa kwa mavinda. Natia syana syakwa o vaaya syakĩte. Yu ngakomaa vaa, ngomete vaa ũkethĩa nĩĩw'a nĩ na wia, nũndũ nĩ mwathe kĩndũ. Yu tũendee, tiw'o manookie makũa nyũmba yakwa mĩango, na manenga onyo ya nathũke vaa, na mwĩso nĩ matukũ 15. Na navĩvĩw'a mũto, ũla nĩnakomeaa nooka, nevulaa, na isyo syakwa syaĩ vaa nyũmba ngunia siana, ngunia itatũ, na ĩnusu yĩngĩ ya mboso mbulanĩtye mix mboso na nthooko. Syĩndũ isu syonthe, yu ndyĩsĩ mbemba kana makĩtie ũvĩvya kana syaendie vaa. Kĩla nonaa ta kyavĩviw'e nĩ ĩvula yakwa na mũto, na mũto ũla mũnene wa mbuluu. Na yu o nĩendee, nooka namantha ivulĩ sya nyũmba sya. Yu isu ndyĩsĩ maviie vaa. Syĩndũ ingĩ mbingĩ ndyĩsĩ syaendie kũũ. Mũnini wa Kivu ũyũ aineena na vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya simũ, nĩwakaĩa kwĩtha e mũamba na valũa ũyũ, aiweta vai mũndũ ũkũmũvetanga vaa. Ĩkoani ĩ kotinĩ kwa mũndũ kũsitakiwa taito yake. Ĩ kotinĩ naendie ndĩ. Kwani ĩ mũndũ yandĩka valũa nĩ loya, nĩ kalani ya loya, yu nĩ kwani. Loya nyie nũnandĩkĩa valũa. Twendaa ũthibitisha kaa saii. Mema nandĩkĩa valũa nyie mwene. Aka nĩ nekwani. Yũkwĩa ĩ. Twendaa ũthibitisha kaa saii na stamp nĩ syaku. Nĩnĩsĩ ũndũ syoosangiwe ovisinĩ nũndũ ndyaĩ kw'o. Na mũsee ũla waĩ ovisinĩ nakwĩa weetĩkĩlile. Na yu na netha nĩ aware for that. Ĩĩ. Yes. Kwoou notice ĩĩ ya eviction ti valid? Ti valid, nenge kwa koti. Komo magistrate. Okay. Family ti yo magistrate. Mendaa ũkatw'ĩkĩthya kĩndũ ka truth through my office. Kwoou ĩkoani yĩtuwe wasila? Aiye, ila silukwa DC. Yuyu mwaitũ ũyũ nĩwenda silikalĩ ĩvikie na ũlikĩlĩĩla na kũmwĩtaana nĩ kana avikĩĩe na ũtetheka. Nyie ndiũkaĩa silikalĩ nĩokowe nũndũ yu nĩ thĩnanĩ na ndyĩsĩ nĩkũwa vaa nĩ va, na nĩvo kwakwa. Yu inyia-akwa yu nĩwe nĩkalaa nake vaa nĩ nyoka, na yu andũ aa nĩseng'any'a nĩtiĩtwe nĩ nyoka, mbro wakwa eweetiwe. Yu nĩkalaa nĩtethya inyia-akwa nĩ nyoka. Ũla ũngĩ tũkothaa ũsaitiana nĩ chief brother, yaani step father. Nĩo mamutha mathũku ta kw'oko kwakwa kũthũku, na nũnya nĩkakamũa tu ngatethya o maitũ. Yu kwoou ndiũvoya wathi na ũlikĩlĩĩle ngewanĩ ĩsu ũtũtethye. Yu twĩkaa ata na nyie mbee nũnya ndethasya maitũ aya. Yu nyũmba yakwa maitũ namo meoka kyumwa kĩngĩ meũmbĩvĩsya membĩa nĩvete vo. Yu nĩkathanĩwa nĩĩka ata nyie? Tivo tũkũlya silikalĩ ya Wavinya mũitũtetheesye vamwe na Doctor William Ruto, inyia witũ ndena vandũ ũthi. Nĩ kĩveti ndiwa, no ũmũnthĩ andũ methĩe iveti ndiwa, na ndena ũweso na ndena ũndũ ũngĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kũngĩ, MCA wa wodi ya Mumonĩ Mwingĩ ya Ĩũlũ, Titus Kasinga, nĩwakũlya contractors ala maendeee ũthũkũma wodinĩ ĩsu maĩkĩĩthye nĩmathũkũma mawĩa aa ũndũ vaĩlĩte no kenda mwene nthĩ akwate maendeeo. Kasinga nĩwaweta ndelelya metho make na kũnengane mĩlati kwĩ ene nthĩ ĩte mĩthũkũme nesa nzika yoo nĩ sya kũĩkĩĩthya kana mĩlati ĩĩ ĩkeethwa yĩ ũtethyo kwĩ ene nthĩ ona myakanĩ yũkĩte. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Onanĩa ndambũkanĩ syake wodinĩ ii sya kũthũima mĩradi kĩvathũkany'o, MCA ũũ wa Mumonĩ Mwingĩ ya Ĩũlũ nĩwaweta kana metho make me ngũnũ kũĩkĩĩthya kana mĩradi yonthe nĩyathũkũma ũndũ vaĩle, no kenda mwene nthĩ avikĩe kũtetheka kumana na mĩradi ĩĩ na kwa ĩlungu yĩasa. Na nyie ta mũsyaĩĩsya ũla ũkwĩkwa executive, ĩla nĩ arm ĩmwe ya silikalĩ, nĩ county assembly, ndilalya itho ĩmwe nĩ kana mũndũ athũkũme naĩ. Ngaũngama na andũ makwa, ngaũngama na ũthũkũmi mũseo nĩ kana nzyawa syũkĩte nasyo sitonye kwĩthĩa sitonya kũenjoy kĩla twathũkũma na faida wakyo. Tau nĩwaweta kana mĩradi ĩla ĩendeeswe nĩ kwĩanana na mawendekethyo ma ene nthĩ, na vala ĩkwakwa kumana na koti woo, ũkũlya contractors maĩkĩĩthye nĩmathũkũma nesa ũndũ vaĩle. Onthe ala menengwa wĩa nĩ county government ya Kitui. Mbesa sya county government nĩ public resources. Vai mbesa syĩthĩawa syumĩte vandũ vangĩ, nĩ tax ya ene nthĩ. Na kwoou mũndũ w'onthe ũkũnengwa wĩa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui nahakikisye nĩwathũkũma wĩa ũsu esĩ nĩ mbesa sya ene nthĩ, nĩ kana ene nthĩ namo matonye kũkwata value for money. Ĩngĩ nĩwaweta kana ĩtina wa malelũ kwĩthĩwa mananangĩkie kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩnauie, malelũ nĩmeũthi kũseũvw'a ũndũ ũmwe na malelũ meũ kũtũmwa wodinĩ ii ya Mumonĩ. Wodi yitũ ya Mumonĩ kwa kawaida nũndũ wa ũndũ ũla ĩilye ĩ syĩma mbingĩ, na ĩvindanĩ yĩĩ tũnethĩie na mbua ĩnauie kwa wingĩ mĩsimu ĩlĩ, na weethĩa tũtanaĩ na budget ya ũseũvya malelũ mwaka ũũ ũvĩtũkie. Malelũ maingĩ nĩmathũkie, na twĩ na mĩvango ya kũseũvya malelũ asu ala manathũkie na ala angĩ. Katika kĩpindi kĩĩ twĩ nakyo, tũendee kũseũvya budget yitũ ya 2024, 2025, mwaka ũũ tũũkwata wa silikalĩ. Lelũ wa kuma, wa kwatũsya, wa kuma ngalĩkonĩ ya Kalianĩ kũka Mwenzano, ũsu nĩ lelũ ũmwe o mĩtũkĩ mwaka ũno wa silikalĩ ũtanathela, tũkwĩthĩa tũyambĩĩsya kũũseũvya either this June kana o July, nĩkwĩthĩa ũsu nĩ lelũ twaminie kũvania kuma tene. Kwoou Mumonĩ nĩ kwenda ũtethyo mũnene ngalĩkonĩ ya malelũ asu naweta nĩ mbaadhi ya malelũ manini, ona nĩtũkwenda drift nũndũ nĩ mbingĩ, twĩ mbũsĩ mbingĩ, na hali ya usafiri ti nzeo kũvika vu twĩ. Nĩ wĩkwatyo wakwa kana maũndũ asu nĩmothi kwĩanĩa. Ile chakula ya watu ambao mtu amehangaika. Kuma sokonĩ wa Masukanĩonĩ wodinĩ ya Mumonĩ Mwingĩ ya Ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa atũelekany'a na maũvoo asu make Lina Mũsangi, twosa ũthũmũo mũnini nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi? Ĩ, Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Ngavana wa Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti nĩwakũlya ene makambuni maeke ũtũla mĩao kwa kwĩkya kĩko mbũsĩnĩ ayanany'a kĩĩ na kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ wa maũwau. Wavinya aineena ndeto ii kũya Athi River kavindanĩ kala kũendee ĩseso ya Ng'arisha Mtaa na Ngavana Wavinya, yĩla yĩ na kũtetheesya kana kũthesya mawĩthyũlũlũko kĩsionĩ kĩu, aikany'a ala mesa ũkwatĩkana maithokoany'a na kana kwĩkya kĩko ũte na mĩao mosewe matambya mai ma kĩmĩao. Ben Musau nũtũmbanĩsye livoti. Wewe na huyo mtu mnaenda wapi? Aineenea maovisinĩ ma Kivu Athi River na vala wambĩĩsye ĩseso ya kũthesya kaunti ya Masakũ, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaumbũla kana matambya mai ma kĩmĩao nĩmethĩwa makyosewa ala metha maithokoany'a masoko. Moving forward, heavy penalties will be meted on those who deliberately litter and clog our drainage system. Wewe ukipatikana umetupa uchafu hapo kwako, utashikwa, utalipishwa, ama upelekwe kotini. Na hapo hakuna mchezo, si ndio? Because tukikuwa na environment chafu, watoto wanakuwa wagonjwa. You see, we must also think about our children. Mnatupa uchafu hapo, watoto wanakuja kuchezea hapo. We end up spending so much money kutibu watoto na hata Ngavana Wavinya nĩwamenda ene maploti kũĩkĩĩthya mena nzĩa mbaĩlu sya kumaalũkya kĩko nyũmbanĩ ithi na kwĩvetangana na kũthokoany'a mbũsĩ, aiweta ĩko yĩĩ ta mũisyo kwa ũima wa ene nthĩ. Nikiteremka nikikuja Machakos, pale Mlolongo, you know where the main road is? Yaani mtu ameenda na wheelbarrow hapo, amebeba takataka, anamwaga ikuje ianguke hata kwa main road. Surely, is that right? Yule atashikwa, atafungwa. Ukishikwa ukitupa takataka, because you're making me spend a lot of money on treating people. And the DCC is here. I'm asking you through the national government. Na sisi kama county government tumesema, tutafanya kazi na nyinyi. Kutoka, si, tuseme kutoka county commissioner, tukuje kwa DCC, chiefs, sub chiefs, wazee wa vijiji. Sisi wote tutafanya kazi pamoja. Ndio tuhakikishe town zimekuwa nini? Safi. Mũvango ũyũ na ũla ũvatisĩtwe ta Ng'arisha Mtaa na Ngavana Wavinya wĩtha ũitwaĩw'a kwĩsĩla mũvĩa wa itheka, myako na mĩsyĩ ĩla mĩnene na ũla wa mwaki kauntinĩ ya Masakũ ũikwatĩw'a kũmanenga mawĩa amwaitũ o vamwe na andũ ma mũika 3,000 ala makaĩvawa silingi 672 kwa mũthenya. My government has embraced zero waste principle, which advocates for waste as a resource, hence creating wealth, employment, and reduce pollution to the environment. I am encouraged by the efforts made by our staff to keep our towns and municipalities clean amidst many challenges, including staff shortage, inadequate facilities, and citizens who do not mind throwing litter anywhere, among other challenges. Si mnajua mnatupaga tu takataka kila mahali. We intend to carry out a massive cleanup of this area by sweeping streets, bush clearing, as well as unclogging the drainage system. Due to the shortage of solid waste management staff, we will engage 3,000. Tunaelewana? We will engage 3,000 youth and women for this exercise, which will run in three phases. I urge those who will be engaged for the enhanced cleanup exercise to do a thorough job, since their work could be used as a reference for future engagement with my government whenever opportunities arise. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maseneta kauntinĩ sya Kĩsũanĩ nĩmaendee na ũthingĩlĩla kana nĩmekũendeea ũkitana na kũlika na kũtewa kwa mũkũka kauntinĩ ĩsu nĩ kana kũmovosya ene nthĩ na mathĩna ala methĩĩtwe mayĩetwe nĩ ũtũmĩi wa mũkũka. Seneta wa Kilifi Stewart Mazayo na ũla wa Mombasa Mohamed Faki nĩmaelesya kana ũtwi woo wa kũleana na mũkũka nĩwaĩlĩte ũnengwa ndaĩa, maikũlya silikalĩ yĩeke ũlasimĩthya kũlika kwaw'o kauntinĩ ĩsu. Angelina Musee ena maũvoo. Kavindanĩ kaa kũendee na ũkũsĩ wa ũneenany'a mũvyũ wa kũlewa kwa mũkũka kauntinĩ ĩsu ya Kĩsũanĩ, yu maseneta kuma ĩlembetanĩ yĩĩ nĩmaweta kana mayĩtĩkĩla ona vanini kũlasimĩthw'a kwĩtĩkĩlana naw'o nĩ President William Ruto kana ndongoi sya Meru na Embu nĩkwĩthĩwa namba nene ya amũika nĩyaĩte nĩ ũtũmĩi wa mũkũka. Sisi tunasema kama kaunti za pwani, marufuku. Hatutaki kuona hii kitu inaitwa muguka. And secondly, we are not going to take any directives from the president with regards to this issue of muguka. I want to tell the president to keep off. Manake hana uwezo katika sheria zetu za katiba ama sheria zingine za nchi, kwamba yeye ana uwezo wa kuambia kaunti fulani, "Fanyeni hivi, msifanye namna hii." Gatuzi zote za pwani, tunashirikiana na tunaunga mkono usimamishaji wa kuletwa kwa zao la mgokaa katika kaunti za pwani, kwa sababu tumeona kwamba lina madhara mengi na vile vile pia linasaidia kupunguza nafasi ama uwezo wa vijana wetu kuweza kufanya kazi kikamilifu wakati huu ambapo wanahitajika kuwa mstari wa mbele kujenga taifa. Seneta wa kaunti ya Kilifi Stewart Mazayo na seneta wa kaunti ya Mombasa Mohamed Faki nĩmakũweta kana ũtũmĩi wa mũkũka nĩwĩthĩĩtwe ũituma ene nthĩ mata syana, na ethĩwa no mũvaka ũtewe ũyaĩlĩte kũvika ona vanini kauntinĩ sya Kĩsũanĩ, vala maweta kana ta ndongoi nĩmakwĩthĩwa me mũsitalĩnĩ wa mbee kũsiĩĩa kĩĩ. Sasa wako mashabiki wengine pale wanasema, "One man, one shilling, one vote." Hiyo ni kumaanisha pesa itakwenda pale kwenye watu. Na sasa sisi tutafanya namna gani kama wale watu wetu hawana vile mbegu za kuweka watoto ama kutia mimba dada zetu, watoto wetu? Wao wanakula muguka alafu wanashindwa kutia mimba. Ni Kiswahili gani tunaulizana hapa? Kwa hivyo tunashikilia msimamo wetu kwamba hili zao ni linafaa kupigwa marufuku kwa sababu ni kama bangi. Ukiangalia katika classification hiyo na bangi haina tofauti. Bangi inaweza kukuzwa kama zao la mapato, kama cash crop. Lakini bangi imepigwa marufuku wakati muguka ambao pia uko very potent. Yale madhara yanatokana na muguka ni sawa na madhara ya bangi. Kavindanĩ kau, seneta wa Embu Munyi Alexander nĩwaweta kana ũtũmĩi wa mũguka ũyamba ũtuma mũndũ akwatwa nĩ ũwau wa kĩlĩko, vala waweta kana kĩndũ kya vata nĩ kũtwaĩsya ũneenany'a kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma Embu na Meru na ala mekwatasya ũtanĩthya wa mũguka mainavinyĩĩka mũno. Nataka kuambia magavana wote 47 ati muguka katika Act of Parliament inasema ya 2023 ati muguka ni crop, muguka stroke muraa ni crop, na hakuna gavana yoyote anafaa aseme, aamuke tu aseme muraa stroke muguka haifai kuuzwa kaunti yoyote katika Kenya mzima, kwa sababu iko category ya crop. Ni kama muguka, ni kama majani chai, ni kama kahawa, ni kama mahindi ya Kitale. Kwa hivyo nataka niambie watu wa Kenya, mpaka tuwe watu wa kuwafuatia sheria, na ndio majority amesema, Senator Faki wa Mombasa na senator ule mwingine wanafaa wa advising governor ati kuko na Crop Act, ni afadhali wabadilishe sheria ya county, lakini sio mtu anaamuka tu, governor anaamuka anasema kitu haifai kuuza. Hiyo ni njia ya kuua economy ya Kenya na ya kaunti zetu. Kwa hiyo nataka kuambia watu wa Kenya, tutakutana, twende mashinani, tutaenda Embu, tutaenda Meru, tufanye value addition, ndio tuweze kuona muguka stroke muraa kama inaweza badilishwa iwe ikitengeneza chewing gum na juice na wine na vitu zingine. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya athoosya ma ndawa kana pharmacist mathũkũme kwa vakuvĩ na silikalĩ kũthima ala meũtethya mawĩa mate na mavalũa ma ũtũĩka. Aineena ũmbanonĩ wa nzama ya kĩsaenzi na athoosya ma ndawa ii ũmbano wa mwaka ũũ kũũya Mombasa, Gachagua nĩwasya kana kwĩthĩwa na athoosya ma ndawa mate na ũtũĩka vaa Kenya nĩ nzĩa ĩmwe ya kũthothea ũtũmĩi mũthũku wa ndawa, aithingĩlĩĩla kwenda kũnene kwa silikalĩ kũmatũma maovisaa ma ũsesei kaundinĩ syonthe 47 kũthũkũma na ala mena mavalũa kũthũima ala mate na mavalũa nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya ũthoosya mwaĩlu wa ndawa kwĩ ene nthĩ. It is critical that you must be very professional. You must be very professional. Because if you dispense the wrong drug, the whole value chain from consultation through diagnosis and tests and all that, if you dispense the wrong drug, all that effort is in vain. We therefore call for a very professional and robust body that you are members to support our health system. There are very many other quacks who have opened pharmacies and chemists that are not licensed and that are not run by people who are professional. I want to request that your society works with us, and we are willing to pair you up with our county security and intelligence teams to crack down on unlicensed pharmacies and chemists, shut them down, destroy the drugs, and take the people who are running them to jail where they belong. We are ready to give you law enforcement officers across our 47 counties to help you shut down all unlicensed facilities across the country. Again, those professionals who lease out their licenses, hata nyinyi ni watu baya sana. Hiyo license umepewa ni yako, utumie. Sasa license yako unapatia mtu mwingine ambaye hajahitimu, how? Kama alitaka kuwa na chemist, angeenda university asome. Aumie huko na mambo ya kati na nini na nini na ile mambo iko huko. Sasa tu, sasa wewe umesoma na hii masomo vile iko ngumu. Mtu tu atoke huko kwa sababu ako na pesa, unampatia license yako. It's very unfair to yourself. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa mwaki na mauta ma petro Alex Wachira nĩwaumbũla kana silikalĩ nĩvangĩte ũtũmĩa bilioni 42 kwĩkĩa mĩsyĩ 566,000 mwaki wa sitima. Aeleisye kana kwambĩĩw'a kwa kwĩkĩwa waya nĩ wonany'o wa mũvango mwaĩlu wa silikalĩ ĩkethĩawa ĩinengane ilovia sya kĩla mwaka kũĩkĩĩthya kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa yĩana nginya kĩlungu kya 95 ĩũlũ wa yĩana ya mĩsyĩ yonthe nĩyeekĩwa sitima tũivika mwakanĩ wa 2030. Aneeneie ndeto ii kũya Mbeere ya ĩũlũ kavindanĩ kala ũkũaa ilovia sya mĩlatĩ ĩngĩ ĩna ya kwĩkĩwa sitima isionĩ sya Syanthia, Karerema, Sieria na Kanyaga Gitiburi. We have 684 villages across Mbeere North constituency ambazo hazijawahi pata stima kutoka nchi yetu, kutoka dunia iumbwa na Mungu. 648 villages, 84 villages, sorry. And also we require for those villages to have power, we require more than 300 transformers across different villages in Mbeere North. Tunahimiza watu wote wa Mbeere North, hii project inaletwa ili itufaidi sisi na maboma yetu. Tafadhali tuchunge hii project, tuhakikishe ya kwamba hakuna kukata mawaya ya stima, hakuna kuharibu transformers, hakuna kuharibu vikingi ambazo zinawekwa katika vijiji yetu. Tuishughulikie na tuhakikishe tunachukua ile muda ya kuhakikisha zinakaa sawa sawa, na kama kuna tatizo yoyote, tuna report kwa serikali, kwa chief, kwa askari, kwa police station, ili kuhakikisha ya kwamba yule yote ambaye anaweza kuwa anaharibu hii mpango ama stima, tumeshika yeye na tumeweka ndani. Po tunatazamia mwaka huu peke yake, tunatazamia ku connect 566,000 households in the Republic of Kenya, with a collective budget ya about 42 billion Kenya shillings. Hiyo ni kumaanisha kwamba we are on course in ensuring that we achieve our 2030 target of ensuring that at least we have 100% of Kenyans who have access to electricity. We are losing in excess of 2 billion annually because of vandalism. 2 billion. And the most affected is Ministry of Energy and Petroleum and also Ministry of Roads and Transport. For those who are engaging in vandalism, sometimes you amaze us because you steal even the road guards, the road rails that even protect a bridge, and you do not know whether it is your sister, your wife, who may pass by, and that road rail will be able to guard that person from dying. Andũ 65 ũmũnthĩ nĩmauma ũsũvĩonĩ kana rehabilitation center ĩtina wa kwĩthĩwa vo vandũ va myei 6 ungu wa ovisi wa mũka wa mũnini wa mũsumbĩ Pastor Dorcas Rigathi. Aa nĩ vamwe na aka mũonza ala me ũsũvĩonĩ wa Eden House kũya Likoni na ĩngĩ ya Reach Out Facilities kũya Kĩsoanĩ, ila syũngamĩwe nĩ Pastor Dorcas. Aingĩ ma aa maĩ kyovonĩ kya ũnywi na ũtũmĩi wa ndawa nthũku, vala maĩ meyĩtũkie kwa ĩvinda ĩasa. Atongoi ma makanisa mayathana kũmakwata mbau kũtangĩĩa mathayũ moo. Na Mungu, sisi ni wale tu. Zisikufikie dhiki, janga kulipigania. Masaa, siku na wiki, vijana waone njia. Nilifurahiwa sana. Kwa nini? Watu wengi wale wamekaa hapa, hamwezi au hatuwezi, bwana zetu na bibi zetu tunawachukulia tu kama kawaida, lakini hawa walipokuja, nilijua wako na roho ya utu. Mtu aliposema, "Mimi bibi yangu hawezi kaa huko peke yake," bibi naye akasema hawezi kaa na bwana bila watoto. And I knew our country is heading the right direction. Hawakuwa wamepotea kabisa. Hawakuwa wamepoteza line. Kwa sababu mume ambaye anamfikiria mke wake na mke ambaye anafikiria watoto wake, hiyo ni jamii sawasawa. Kwa hivyo tukiwaombea na tukiendelea kuwasaidia watoke kabisa kwa hii janga ambayo wamewapata, ninajua kesho yao ni mzuri. Nilipoenda nikachukua hawa wavulana, nilikuwa naenda kutafutana na wavulana wangu. Nilipoenda hapo nikafikiria boy child ako peke yake. Kwa hivyo nikaleta maboy child wangu. Siku ya pili ninaitwa, naambiwa, "Unajua, mimi niko na bibi." Sasa nikajiuliza, "Haya ni mambo gani?" Tukasema bibi aletwe. Na kwa sababu pale walikuwa hawangekaa na bibi, nikashindwa nitafanya nini. Bibi anakuja, siku ingine sasa wananiuliza, wananiita tena. Bibi anasema hata hapo ameacha watoto. Nikauliza Mungu, sasa nilikuwa naenda mambo ya mvulana au ya mama na watoto? Si wa tena kujidhuru, uteja tushaachia. Hatuna hata ndururu, ila dua twakuombea. Syatilĩka ndatĩka 15 ĩtina wa saa 4 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ na mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩkwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla wonengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩkũendeea ũtukũ wa kwaĩla.